Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keram keu zie 16 kum 2022 kamai gu Zeme News ma nsa, i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zenai keram keu zie 15 kum 2022 rimai ge Assam Dima Hasao District ge Jatinga benai Maibang kakge National Highway 54 bambe ze tingrui ka'nchibe benai hemei meibe gene mpuiki National Highway 54 kacheube ze tew nsia ni de lei hemei meibe gene. Aize tingrui nchi ze hemei meibe ziegene National Highway ze tew nsia kam nibe ziegene Maibang tatbe, Haflong tatbe, Lumding tatbe, Silchar tatbe, Guwahati tatbe gari ramme bus kedi kedibe zai gari kekie ze tat dau lak ti ze N Leikul kacheube taige kunta kak kekie ze sau gai de lei ze sa lei. Zai Assam Barpeta District kacheube ge tingrui nchi zai tingkai gui ka'nchibe ziegene himbang peki peireige ngaikeu ze himbang ne peki dapbeibe gene mpuinung mina hangkat chai di de lei ze kacheu lei. Ma nsapaume ne aige pe zi rang gai ze aipau mpuinung zi ze Fuljan Nesa ze kacheu lei zai petingkum ze 45 kau che lei zai mpuinung ze tingrui nchi zai tingkai gui ka'nchibe luge pe kilung ge bam de lei chipau luge mbang kedibe ngaikeu ze peki dam nsia ni de lei zai pa du pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Barpeta District Jania Zilla kelo ge bampeube zi Habibullah kacheube peu ne sa ze chi penui bambe kelo ge tingrui nchi sang zai himbang ramme tingkai gui ka'nchibe ziegene heki kero ramme zai kechâmchâmbe kero ramme du kekie ze tingkai ne tew nsia kam de lei ze kacheu lei. Zai India gu Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East State zai kedadabe state Himalaya, West Bengal, Sikkim, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram benai Tripura ge lang mengeu ne tingrui gu lei ze kacheu lei. Zai tingkai du kekie ze gui nchi gu zai ting du kechei gu lei ze sa lei. Zai aize tingkai gui rabe ze Bay of Bengal gene tingkai gui wang ze aipaube state ram ge tingkai gui nchi ze gui gu lei ze kacheu lei. Aipaube state ro ge du Arunachal Pradesh, Meghalaya, Assam ge ze tingrui nchi kesang gu lei ze kacheu lei. Zai rui ndua dai ze lang mengeu ne rui gu rei lei ze sa lei. Chipau ziegene hela tatpatbe, miki gene hela tatpat ze mâtâtew ra tatpat meibe ge himbang kang ramme ge mâ nting ra de lei. Zai airunne mak ze chuna ting tingruibe ting ge nggeuki tat mei nune kedadame tat mei kacheube ze tat ra hangge i gu mei kacheube ze Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai Manipur ge Manipur Policeme ne RPF PLA gu chipaî hênamkiangna kambaikiangna mina hangkat ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai aize RPF PLA hênamkiangna kambaikiangna chipaî du tuibe ze Imphal West District Manipur gene nîm de lei ze sa lei. Zai RPF PLA hênamkiapeu ze Uripok Sorbong, Tingil area, Imphal West ge bam bam kau lei ze kacheu lei. Manipur Policeme aipaupeu RPF PLA hênamkiangna kambaibe kiangna bambe chî lu dege penui kelo ze wang de lei. Zai penui kelo ze wang ze henum ka'nsiabe bam ramme ge pechu peu ro de lei. Kane peupeu ze Uripok Sorbong, Tingil area, Imphal West gene nzenai kunta 4 tingchu hi gene pechu ze nîm de lei ze sa lei. Aipaupeu RPF PLA chipaî mpeu ze hênamkiangna tew ze city ramme town ramme ge rangkâng haro ze bam kau lei ze kacheu lei. Kagene policeme ne pechu nîm ni de lei kacheube ze Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai Ukraineme ne Russiame gu country ge gut ze city kat ge herei tew gut de lei, chige building 20 riagum, zai school ramme 20 riagumbe Ukraine gu chipaîme ramme ne Russia kedei ge gut ze tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai TASS News Agencyme ne sa ze Ukrainian gu chipaîme ramme Russia kedei ge gut ze city Belgorod kacheube city ge Ukraineme ne gut lu ze Russiame gu heki ramme 20 riagum zai school ram du kekie ze Ukrainian gu chipaîme ramme ne tew nsia ni de lei ze TASS News Agencyme ne sa lei. Pau ziegene Russia gu Defence Ministry ne Ukraineme je warning pei gai ze Ukrainian gu chipaîme ramme ne Russia gu kedei ge gut ze Russiame ki ramme tew nsia nibe ziegene zai school ramme tew nsia nibe ziegene Russia gu Defence Ministry ne sa ze aisua dibe Ukrainian kedei gu capital Kyiv city ge herei gu dai gu lei ze kacheu lei. Russiame ne Ukrainian kedei ge herei gu pat chi nung aize Ukrainian kedeime Russia ge gu ze herei tewbe ze railangbe rei de lei. Chipau ziegene Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze chi ra hangge rang gai kedai de lei. Zai Ukrainianme gu Mi-8 helicopter kacheube Russia kedei ge Ukrainianme gu helicopter geu ze civilianme je kap ze bambe gene Russiame gu S-400 missile system ne Ukrainianme gu helicopter kapkeu ni de lei. Chipau ziegene Russiame railangbe tew ze Ukrainianme gu helicopter kapkeu lube kahengi de lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne sa ze ’nzenai ri mai kum 2022 hezie 15 mai ge Russiame ne Ukrainian kedeime gu civilianme gu bus attack tewbeibe gene bus kapbe gene Ukrainian kedeime civilianme mina hangsename chai di de lei. Zai mina hang ’ngkai suakieme kahezam de lei ze Ukrainianme ne sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedeime gu military factory, missile kateleube bam, missile bomb kateleube bam, Ukrainian kedeime gu Russiame ne tingmuî gene tew ’nsia ni de lei ze kacheu lei. Aipaube military factory, missile kateleube bam ne missile teleu lu ze Russiame gu gari aircraft ramme kekie ze kamsia nibe zai kechâm châmbe tank ramme zai kechâm châmbe kamsia nibe ziegene Russiame ne wang ze tingmuî ’nchang chang ze Ukrainian kedeime gu military factory missile kateleube bam ze kamsia kam ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.